António da Conceição Kalohan klarifika razaun hasoru malu Sekretáriu Estadu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri. Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku António da Conceição Kalohan, kuarta-feira ne'e, ba jornalista sira hateten, razaun hasoru malu ho Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, hodi kumprimenta no agradese ba solidariedade ba kazu ne'ebé daudaun ne'e Kalohan enfrenta hela. Ha'u simu telefone husi doutór Mari, maka hato'o fali ninia solidariedade ba ha'u. Ba situasaun ne'ebé mak ha'u hasoru hela daudaun, doutór Mari fó ninia mensajen, fó solidariedade, fó korajen ba ha'u atu bele hasoru situasaun ida ne'ebé mak ha'u hasoru hela daudaun. Entaun ha'u hanesan sente dehan katak iha hela Páskua nia laran, maibé maun-alin ida, maun ida, maka dere fali ba ha'u, hodi fó sentidu solidariedade ba ha'u-nia situasaun, fó nafatin korajen ba ha'u, hanesan espresaun ida ne'ebé maka ba ha'u Páskua ida mós ba ha'u. Entaun ha'u hanesan alin ida, ha'u hanoin dehan katak hanesan baibain, ha'u la sui atu simu fali ema ida ne'ebé mak boot ninia telefone, mak dere fali mai ha'u. Entaun ha'u maka husu, ha'u dehan doutór Mari agradese, i ha'u se bele iha oportunidade, ha'u bá kumprimenta ita-boot. Tanba ida-ne'e maka ha'u iha dia 1 de abril, ha'u bá duni hasoru doutór Mari, kumprimenta nia, hodi agradese ba nia liafuan solidariedade ne'ebé maka nia hato'o ba ha'u, nune'e mós ninia kaben. Ninia kaben hato'o mós sentidu solidariedade ba ha'u, ba ha'u-nia kaben, ha'u-nia oan sira, ba situasaun ne'ebé mak hasoru. I buat ne'ebé maka toka tebes ha'u, ha'u-nia fuan, hanesan ema ida ne'ebé mós maka ema sarani ida. Enkontru ne'ebé hala'o iha loron 1 fulan Abríl tinan ne'e, ko'alia mós kona-ba situasaun rai-laran ne'ebé ema hotu preokupa, tanba maske iha ona governasaun dasia tinan 22 nia laran, maibé nasaun nafatin monu hamriik. Nune'e hanesan deputadu reprezenta povu iha Parlamentu Nasionál, husu Konsellu Mari Alkatiri nian atu oinsá líder sira bele ko'alia ba malu ho di'ak iha Parlamentu Nasionál hodi hadi'a nasaun ba oin. Nia haktuir, Alkatiri mós preokupa tebes ho situasaun rai-laran, liuliu andamentu ba harii instituisaun sira iha rai-laran. Dezde Timor-Leste ukun an, Timor-Leste iha ona parlamentu, iha ona prezidénsia, iha governu no mós tribunál, maibé sei falta buat barak ne'ebé presiza hadi'a, liuliu iha tribunál primeira instánsia, segunda instánsia ne'ebé iha ona, maibé presiza harii tan órgaun ne'ebé bele posibilita ema hotu nian ba asesu justisa ho loloos. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.